Mangda tiang merasa bercera betara di kedampak, ngajengan nasi asa, bunter, karena di bunter-bunter tuh khusus déwa. Metamas-tamas tuh, sulilih, bunter medulang, khusus. Ané kotak-kotak itu pejabat, bupati, DPR, kotak, asal bos segitiga, buruh. Asalnya nasi bungkus tuh babu kelasnya. Kembang bilang. Gajah lu, jangan gajah. Lemu mulai ke dewan-dewan. Sing ke dewan-dewan. Hidup jangan ada di mulut lu, caranya belajar. Ada badan swasta. Swasta. Ada badan sastra, ada badan guru tah. Kuda wae cici suwata, kuda wae. Berarti cang termasuk mangan, bungut cang. Sing mangan ranak. Apa setiap ci ngomong selalu bisa nak demen, bisa nak tersinggung? Ingat. Karena bikin ci liu. Makanya bener ben ci mesuang, mangan ya. Oh. Waluya sastra tanpa tulis, aksara tanpa tepi. Wih, wih, ya. Wah, wah. Makanya bungut cang otak. Dia bungut cara ci. Bungut cara cang tuh alep dan bijaksana. Iya, bungut ya. Ah, terlalu pripit bungut. Menjenik nih. Mulut jangan, jangan mulut romantis. Apa romantis? Apa cinta cewek? Jangan ke mana-mana, terus tonton Bali Kembang Channel. Jangan lupa subscribe, like, and comment Bali Kembang Channel. WA tiang kalang né, Ji, WA kalang né. Terus, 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 terus. Hei, hei. Matikan lampunya ulang. Luar biasa, Ida Betara di daerah Kedampal tuh baris-baris kita. Bulan lalu tuh, jadi dini. Kayaknya kangennya penuh. Benar-benar ngalih. Om Swastiastu, ya, Jero Mangku, saya dah titiang-titiang sareng sami. Ngurus. Wow. Nggih, rahayu, punapi kenak nggih? Nah, kenak juga kenak. Hebat, wanen-wanen kan. Alit-alit dikit di belakang, baru ini buntel cerita anak sopir itu. Macam itu lah. Ini ada aneh sebenarnya. Ada anehnya. Namanya siapa? Aksa. Aksa. Apa yang melayangan lah sana? Turun. Turun layangan. Menah seneng gitu. Padahal sebenarnya kedas, medeng-deng, putih dari ini. Turun buka katih. Karena naik kelas asal melipur Jumat, Sabtu, Minggu, cek. Kayak sing nulis nyamuk, langit tulis. Tapi hebat, melayangan itu sebuah permainan tradisional melatih kéngkén bergaul dengan alam. Mesuil, sing ada angin. Ujung bukunya tadi, anak yang itu. Gini, layangan, Pak. Suud main apa? Bosen. Adi bosen, paket sing ada. Wih, cek ini budi jalannya. Kadung kerariangonan. Karena di Bali itu betara apa tuh? Hobi melayangan. Sang Hyang Rariangon susuk. Hobi mancing masih rariangon. Demen iraga dadi tukang jagal. Lah lontar darma caruban. Unyu lah betara lu. Dadi kelebui. Nah, nyén sekarang. Aduh, di Buleleng orang Belebui nak sing kekuatan, simbol kekuatan, maka ada di Buleleng sebuah pura nama madan Ratu Gede Plak Kontong. Iraga kadang-kadang berpikir jorok tuh jorok, sing ada yang jorok di Bali, yang dipikir jorok di Bali, rangda tuh nyonyone ngelenteng, sing jorok bener tuh, sing. Inilah konsep leluhur nak Bali. Tidak ada yang jorok sesungguhnya. Cuman pikiran kita kadang-kadang menganalisis apa yang tampak menjadi hal yang perlu dalam logika kita. Ini ada jorok, coba mikir sih yang jorok, orang jorok, orang mau BH orang mana? Tidak perlu mau long dress orang. Makanya di Buleleng ada pajenengan gede, misi lingga di tengah gedongnya madan Ratu Gede Celak Kontong. Yang dia nak nonton, semua apa tangan itu, nak ini pelajaran iraga di Bali. Tentang seks dalam Hindu dituangkan dalam rumus Kama Sutra, kéngkén bercinta dengan alat dewa, kéngkén mewujudkan generasi yang suputra. Hebat, hebat nak Bali itu. Leluhur di Bali itu doang-doang sama. Kalau Bali ini kayak nang ngadan bumi Bali, bumi yadnya, bumi wali. Aku udah di Bali ada yadnya, sesungguhnya di Bali dalam konsep yadnya di Bali ada disebut dengan Sapta Yadnya. Besik dewa yadnya, yadnya ring Ida Betara. Dua, manusa yadnya, mayadnya ring sesaman tejana kabeh. Tiga, buta yadnya kepada alam antar waktu. Buta yadnya. Pitra yadnya kepada para leluhur sang maraga pitra, piprita, pitara kabeh. Resi yadnya kepada para resi. Ada ané dua ilang di guminé, besik apa? Siwa yadnya. Kapan siwa dilakukan? Ketika seorang sulinggih atau pertapa melakukan cas terhadap dirinya. Yén pemangku mesepuh pemangkuané. Setiap karya gedé di pura nyepuh ajak onyé. Ida sang sulinggih pun menang. Siapa yang melakukan itu adalah konsep Niki ring Abiansemal. Pertapaan daksina. Ané terakhir, ané jarang terjadi disebut dengan aswamedha yadnya. Dija jada gumi kabiutan, kaperangan, sing pragat bencaru biasa harus menggunakan aswamedha yadnya, menggabungkan antara surya, candra, lintang, rencana. Mun Bali itu hebat, hebat. Makanya raga bersyukur. Yang bersyukur jadi di Bali itu karena hebat nak Bali, nak di luar Bali, dot menghancurkan Bali. Menyerang tuh. Contoh, cicing. Cicing Bali ilang, anu. Cicing kacangan deh. Cicing Bali tuh ngongkong, ngongkongnya keras. Heh. Jelas. Cicing ini ubuh-ubuh cenik-cenik kali teman. Kelinci gedean itu ngongkongnya memaksa. Nah, dia cicing apa? Salingan ngugut, ngongkong bekewek. Tapi nak Bali jani mau balik cicing makantengan yang ngubuh melebang. Yén pidan, ané ngubuh pules enak cicingé lebang. Tinggal aman. Wih, Pak Tiang lah tadi lo rumah pada tongos ini ngubuh cicing papat gede-gede. Nama hati dengan kilo. Pak Déné makan dé pindang. Kalau dia Pak Dé, pindang bang cicing khas bulu ni. Oh, bener, Pak Dé lengar pindang mah. Belas bok ni. Ni raga di Bali nama soleh-soleh. Cicing bantené gaénanga peringatan Tumpek Kandang, tapi raga moton kapah. Jujur, aku nak Bali ngiling-ngiling kan. Yén cicing di Bali nika harus dijaga, makanya nyangké nak cicing Bali nika liu cicing yang makrangkéng, makanya liu lah terjadi kasus pencurian di Bali. Dan di Pura Dalem, aéng rame sini. Monyongé ngelempeng. Wih, berpikir nak celep, aéng suara palu. Isi kléwang gedé. Ini kini panitia pura yang beseron tuh. Apa yang meredah kualen? Wayang dangin, oh ganti lah pertimo ilang. Ya karena jelas di bidan dua pala ada maling betul cici. Bang maling, cici. Aneh kan bohong sini. Men meredah kualen jadi. Iya Pak, maling terus terus. Nah, mungkin lah gitu. Mungkin jadi di Bali ini nak cicing berubah, cicing ini mau mulai hilang. Karena yang nepuk setiap rumah melalui rumah cicing ini di kerangkeng. Dah, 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 takut, Pak. Nak bos cicingnya, Pak. Kemudian mau cicing kurung. Maka cicing Bali itu isyaratnya besar. Maka cicing Kintamani adalah cicing yang paling cerdas di seluruh dunia menurut penelitian dokter hewan internasional. Paling cerdas. Mamahnya aluh, mongkongnya dua. Asal ada tamu, tuh. Tamu itu, asal tamu, asal bos itu kan mongkong cepok atau pendel kan soto, lén kasil. Bos itu. Cicing Kintamani. Dia nak ngirim cetik Desti bebayi pepasangan, pasti sandikala cicing ngongkong mulai jam 6.30 untuk kraung-kraung kalau cetik. Iya nak muruk ngeliak tengah peteng mulai jam 10.30, galah ngeliak ané efisien, efektif dan berkualitas. Nanti jam 2.30 semengan. Tuh galah ngeliak ané paling dua makanya nak dua bilang do besu peteng-peteng nih. Nak kalau serempet ya nak cicingnya ngulung-ngulung di pempatan aja kadang-kadang belakang. Nak ngeliak asal nak mati leng ini. Jadi ambulan ini liwat. Cicing di Bali ngemang isyarat iraga makala iraga di Bali. Apa ané perlu hormati sesama. Cara mangkin niki pamekas iraga mayadnya sareng sami, ngudiang iraga mayadnya, pang kéngkén ya iraga mayadnya, ngudiang naik penyegep pula kerti, ngujang tuak bagia pula kertiné, ngujang tuak ajak onyo, pang saja matuak. Pang saja iraga madasar mayadnya, mayadnya itu bukan euforia saja, tetapi yadnya adalah sebuah refleksi diri. Jero mangku pengancan lingsir, okan-okané jani ngayah ka pura, mani bisa nyatuang pidan ugan bapak. Nak kéné yadnyané sing perlu paling ngalih tutur, sing perlu paling ngalih buku, sing perlu paling ngalih cakepan, karena mengulang sebuah generasi selalu dilakukan tiap 25 tahun sampai dengan 35 tahun sekali. Itu adalah perubahan generasi yang harus dibangun. Makanya yadnya ini ngayah. Yang mengubah generasi nih. Jani raga tua mani panaké umur truna, moco ya, pidan ugan kaé, nak gini asané. Musim perlu ruwet. Biasanya nak gampang. Biasanya simbol kan, segitiga, segi empat, bunter. Segitiga, segi empat, jadi hijau tuh, bunter. Segitiga betén, segi empat di tengah, bunter dua, segitiga. Ngajengan gitu, makanya yang merasa bercera betara di kedampal, ngajengan nasi asa, bunter, karena di bunter-bunter tuh khusus déwa. Metamas-tamas tuh, sulinggih, itu kan bunter medulang khusus. Ané kotak-kotak itu pejabat, bupati, DPR, kotak, asal bos segitiga, buruh. Asalnya nasi bungkus tuh babu ke kelas. Makanya itu banyak nasi bungkus tuh buruh lagi. Minimal tingkel. Nah, nak tingkel, karena segitiga tuh kelas kala. Corongnya apa? Segahan segitiga. Sangat cucuk, kala. Makanya ini betén ini cawat nih kala. Kalau bangun repot. Makanya konsepnya bur buah suasana nih bangun ya mau keburan begini. Makanya konsepnya segitiga segi empat. Ya akhirnya monton-monton doain makanya agama Hindu di Bali apa yang dipegang, apa yang dianut adalah tiga konsep animisme, dinamisme, totemisme. Percaya dengan leluhur, percaya dengan roh, percaya dengan kekuatan gaib, dan percaya bahwa binatang memiliki sebuah metamorfosis alam semesta. Bareng-bareng Yasa Kerti, nané nyén mayasa kerti sing ja pemangku duén. Iraga mayasa kerti milu. Sing iraga dogén, sang pamuput pun harus mayasa kerti. Pang sing pamuputé mulai mayasa kerti, peno nyemak jog melaspas. Iraga buung bisa mundur, acarane mundur. Ida lunga pertama. Rumahnya begitu. Oh, Ida lunga, ten dados, ten dados lunga. Tiang 35 tahun ngaé karya niki, ten dados sekali manten. Karena betara tiangé full job. Timbang dong lunga. Jujur, karena memang saya nak ngorin, Mas. Iya, nyaman yang ini, jelas pun itu, Mas. Ini dia kulit dunia, nanti dia ngoceh ini. Ya, ini. Ini penabuh, oh, oke. Oke. Open, kebus sedang. Tumben yang dulu ini. Masih ingat olahraga. Ada nggak, Pak? Nggih, ring penabuh, terus, nah, gitu. Dani malah muruk, ini nak muruk. Orain tuh. Sak, tuh main blok tuh kayaknya. Alih pakai serius tuh. Gelem obat nama itu. Oh, dangu, dangu, dangu. Ada timpal yang gitu langsung ke Ceko Maria gitu. Nah. Musuh dia tidak ada. Bangsa. Sing pocol masih si bangi di susu dan tukang calung uling sing apal kanti apal. Banglu lah, badannya baru bakat. Pertama makalung lima nih. Ini tuh anak buah dagang minyak Bekasi tuh. Apa tuh? Oles. Maksudnya? Terus oles-oles itu. Tapi luar biasa tepuk tangan untuk Sikil Gong tuh ini. Akhirnya, bet yang ada wayang di mana nih jadi ini yang nyak blok ini bumi yang nyak demen bos. Men, ingat. Kebayang. Oh, dia orang. Ampun bae, ampun bae. Itu kan bangai lah kok. Boleh ngatur aja yang saya belum. Sakali ida sesuatu icén memanti, kadang di mana ngatur wayang ini. Jano. Nah, kalau sesuatu icén bakal diberikanlah wangsit itu kepada panitia ini. Kali itu mau mas, énten Ida Betara oke juga. Oh. Énten Ida Betara. Kalau asalnya akral sih ya Ida Betara. Iya, memangnya sih dan nepuk Betara. Memang itu sih dan nepuk Betara. Hei, suat tadi manggung. Sombong. Kanti si mone si kanti sing nepuk Betara. Eh, lo sombong iban. Belajar masih tinggi cara belajar. Lu cara belajar. Ilmu mulai ke dewan-dewan. Sing ke dewan-dewan. Hidup jangan ada di mulut lu caranya belajar. Ada badan swasta. Swasta. Ada badan sastra, ada badan guru tah. Kuda wangi ci swasta, ada wangi. Umur ci melepuh ngomong sastra. Swasta. Swasta, nah, coba gitu. Ada badan sastra tah, belajarlah dari sastra. Buku-buku untuk belajar, Bu. Ada lontar-lontar belajar, itu belajar. Swasta. Ada badan guru tah. Guru tah. Belajar kok ke sang wikan, ada Ratu Branda, ada ning wikan, ada mangku, ning lingsir, takeng. Mobil nomor telu. Nomor telu ada dengan swasta. Swasta itu nih, dengan lagu duduk itu mengeningkan pikiran, aku kata ujian yang memanggil, itu keyakinan yang tidak bisa disebutkan. Karena konsep beragama di Bali beda. Beda ya, kan? Iya, konsep beragama di Bali, ekatwa, anekatwa, swalaksana Batara. Wih, wayah ya, Beb. Wayah. Wih, yang kene udah nih, dot tes-tes ilmu, gitu. Mana mumpung pada-pada ngaku, ya coba aja. Iya, kan? Iya, kan, saya takut. Ini bumi Bandung, cik, apa ada dia tes? Nah, tadi tes. Mungkin bisa prank. Apa ngomong lagi? Hidup tadi kedampal saksi. Iya, ini hidup dalam ini ya. Tetaring. Tetaring, apa dia tetaring? Gak wajib tetaring. Tetaring ini semua taring, taring ini semua lebih bawah. Maka setiap maka ini badan upacara ini yang utama, utama. Ada dewasa sing tadi ngawak, nyelamat ini badan ke tanah ada wangi. Ingat, nggih. Udah kalau gini. Kenapa nganggon wastra putih kuning? Nggih, putih kuning, putih artinya hijau, nah. Penuh. Kuning. Kuning, kau. Oh, pang, pang ini. Ada enam orang, nah, Bali itu saya kata ngomong pang Hawa murah nih, satuan yang nak kajeng haus, yang ada orang kajeng, apa, nak kajeng kelod? Ya, kajeng kelod tuh duwé dari badan Jawa. Jawa. Jawa ngomong ngalor ngidul, ya Bali ngomong angin kau, hamburang nih, satu angin kau niki. Oh, berarti sih dari kajeng kelod. Jadi, ini sih, kalau nak Bali, kalau angin kau. Angin kau, makanya kan Jawa kajeng kelod, Bali angin kau, makanya tadi di pertemuan kene, adanya tapak danau. Karena terjadi odalnya apa nih, kawan ini? Apa? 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 Dia sih boleh. Oh, biasa mesti ini. Sama, terus. Betul, boleh. Boleh. Itu takon, eh. Boleh kiri sini, ketemu nih. Tadi penudusan. Penudusan apa? Penudusan agung. Kayak apa nih? Coba aku. Penudusan nih. Penudusan alit. Penudusan alit. Apa beda ini? Cak nyatur dong lagi. Apa beda penudusan alit dan penudusan agung? Jelas, penudusan agung tuh gede nih, penudusan alit tuh mati, oh. Itu. Nah, bener, bener, bener. Bener, tau. Nih, nih, nyatur, catur, nih, nyatur. Tawuran api. Dawuh Wraspati Kalpa nih. Wraspati Kalpa apa ngoné? Di Wraspati Kalpa itu ada menggunakan binatang sebagai sebuah anu. Oh, buron nih. Nah, itu benci sing ngawin. Metakon tadi, mulai kabar sing yang belajar bedik gitu. Eh, apa isi buron yang Wraspati Kalpa doang, Ji? Mana orangnya niki? Mana orangnya niki? Apa? Dua Bu. Apa? Sing namanya apa? Apa namanya? Kambing. Oh, kambing mana? Malu, Reno. Iya, dia waktu sampai yang ngerekam gede, kayak gambarnya bergerak. Oh, Wraspati Kalpa kambing, Mang. Tahu. Dia menawarkan apa, Mang? Menawarkan itu kawan di mana? Kebo, kebo. Kebo apa, Mang? Kebo, kebo edan. Bungut sih masih kebo. Kenapa? Kebo ada dua. Yang mana? Yang mana? Bapak kan di Jawa. Hijau, hijau. Hah? Kamu tidak boleh pukul. Ini sih boleh pukul. Oh, ini mak gebogannya menukar. Nih, merah. Merah tuh. Kedidian. Didian, Bapak. Mantu hijau. Hah? Kok begini? Kagak karuan. Merah tuh, Mi. Tapi selong gini. Oke, itu anjing Pak Ganjar tuh. Oh, berarti, oh, Wraspati. Ini nyatur, kalau orang nyatur, kenapa disebut nyatur? Bener, satu anjing nyatur. Iya, tak nyatur, nyatur. Kan catur ini. Hah? Dong. Hah? Nih, gendong nih. Nih, itu yang nyu sudah wah. Sing mesok mukena takon nyatur, mukena pakaikan barang macam-macam ya. Nyo, musuh. Ini begadang anak Bali. Dia tuh tidak mau dia main tuh musuh sama dia orang dia apa? Dia ada lu. Dia penting raga Bali kan awak apa karyane, kayak apa pembacaane. Karyane kan udah. Bang, raga bisa ngrasiti bareng. Yen mbok tau bisa ngrasiti kan kengken. Yen bani Bang ada otang iki nyale-nyale deh. Yen mbok bisa ngotang kamu dia. Yen Pandawa nyale bani Pandawa tingkahne yen jadi nganggo mana pedudus alit benan Bang Idang yen pedudus agung, itu tingkahne Pandawa nggih. Oh, iya, ada berarti dulu. Makanya kita bidan-bidan nganu niatnya dia ngajari anu nih tulisannya. Iya. Pasti jadi kolom nih catat tuh. Karena mone, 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 ya keramat di tiang di kedampak, karyanan yadnya mone. Apa tujuannya? Apa? Nih, nih, dengan pangepit, iya. Menin, menin pelingnya, iya. Aduh, bidan, ini yadnya kene, tanggal mone. Oh, berarti bu, makelo tanggal jadi mupuk pedaging, kemudian mesti mupuk pedaging kan? Sudah di mupuk kepercayaan. Ini pedaging kan mana mupuk? Mupuk pedaging itu tujuannya kan pang ben telah kekuatan. Nah, kalau umur pedaging ini udah 30 nih orang yang di pulau. Ada bisa 30? Ya, ada di kekuatan, ada batas ini. Jadi bisa 30. Nih, jadi udah. Karena pertukaran generasi 30 tahun. Tadi gitu? Iya, jadi raga umur kuda nganten. Jadi umur selain orang. Anggap umur selain nganten. Oh. Ketika umur selain nganten, lah karena umur 5 tahun. 5 tahun? Ketika 5 tahun memori mengingatnya sudah ada. Oh. Iraga umur apa, dan 25, Oh. Kemudian begitu terlibat. Oh. Ketika berumur 40 raga terlibat liannya, panake umur 15, itu raga paham apa yang dilakukan oleh orang tua. Makanya nang isi Sidakarya, kemudian nang Sidakarya ngisi orang tidak Kemudian Sidakarya. Adi topeng juk orang. Adi topeng juk. Nah, kalau adi nak cerik, alih adi sing tua, alih ya. Itu takonan. Nah, itu bocah sing ngawang sih. Sekarang sing ngore lu. Kenapa nak cerik alih ya? Karena nak cerik itu benar keingetan yadnya. Kalau tidak, kenapa dia dibuat makesiab? Kenapa dia dibuat takut? Karena untuk dia mengingat, pidan tiang den jo pidan, dan geni tiang jo pidan ke topeng jo, eh. Padahal kan Sidakarya. Oh, oh, tujuan oh, ini banyak ingat men pidan tujuh macam itu, ani jo mati lah, kan? Ini ingetan. Si gede. Cinta dah mati. Mulai si jo, Bang Slamet. Makanya kita ini nanya tuh, kenapa nanya tuh? Karena nganggo kekuatan empat itu Sang Hyang Widi. Kekuatan empat? Nah, empat kekuatan. Satu. Wibu Sakti. Dua. Prabu Sakti. Telu. Jenano Sakti. Empat. Kriya Sakti. Angkala nganggo dengan empat arah mata angin. Oh. Maha ada, maha tahu, maha pekerjaan. Ah, lima, Bang, lo. Maha ada, maha tahu, maha karya, maha bijaksana, dan ya maha. Makanya itu penting raga niki pang uning, bukan raga ning asih segara. Tapi kadang raga nak Bali to kéné, ah, lumpang mau iyo, mau iyo, kalau muspo ké pagat selesai, sing tadi kéto. Mani takon. Ané paling sai tabang di Bali to. Engkén? Ané ngelah pura sing nawang apa isin purané. Maksudnya? Ini pura, ini pura apa misalnya Merajan. Oh. Bakti ke Merajan gitu. Men, udah ada pelinggih di Merajan, di Dawang. Tujuh macam gitu. Apa isin pelinggih di Merajan? Sing tawang. Nyén melinggih. Nyén melinggih, nyén kadén pelinggih apa kan? Ah, apa kan yang penting pelinggih Betara gitu. Bertahil bener, mau bakti dari pura. Hah? Sing ngajak kurenan, sing ngajak panak. Iya, ya. I Didik aja. I Didik kan ya? Oh, nyaman, ya. Iya, dong. Ini melekat dalam dirinya. Maksudnya? Ah, nepuk, di paling nepuk. Nepuk wangen, I Didik. Ngomong I Didik. I Didik. I Didik ada, ya. Makanya kita yadnya kéné, makanya nak yadnya kudu mah nih. Tuh. Lu mah yadnya. Oh, anak yang yadnya mah ya nih. Maksudnya? Maksudnya mah ya. Lu pemotoan ya. Ada di madan rajasika yadnya. Oh, berarti nganggon jas-jas tuh. Biu jas tuh. Sing, rajasika yadnya tuh kayak, dia ngaé yadnya gedé, kalau ulah gedé sing nganggo uger-uger. Oh, itu pertama. Pang ulah meriah kan, tuh rajasika yadnya. Nomor dua. Nomor dua ada di madan tamasika yadnya. Gancan yadnya mau ada tamas. Sing, ngaé yadnya pang gedé, kéwala pang bedik ngelang, bila perlu pang mabating. Ciri Yamaha. Inggih. Nomor telu né penting, satwika yadnya. Angkala kéngkén carané ngalih satwika yadnya. Kéngkén carané. Uling kal mayadnya, bapak dasaré. Bus, liu-liu napi? Ada pertama, ada né madan kemauan. Kemauan. Nyak pertama, ini kéngkén nih. Jelema nih, jelema. Lu bingung. Yang pertama kemauan. Kemauan. Nomor dua. Kemampuan. Ngelah kemampuan apa sih? Yé, makanya nama yadnya pang sing ngesah kadu gedé yadnya. Bes lah, ucul. Nomor telu. Cara orang sugih. Iya. Kalau ngatur bedik. Oh, itu bener. Mata pelacur ada. Maksudnya ya? Nak sugih, mata bedik, mata pelacur ada. Biar nang sing ngelah, tapi pang ngenah gedé. Mata sugih. Orang nang sing sugih. Oh, gitu. Metapel, metapel itu metekah, metapel. Oh, metapel. Metapel, makanya nunggu sepung, sudah lupa yang dalam. Jadi, berarti tengah dalam keadaan ini. Nah, kalau itu kemauan, kemampuan. Nomor telu. Nomor telu, situasi dan kondisi. Bo nyak adung patuh hitungan, krama banjar apa sih? Nah, kalau nang mesti samo, krama banjar dan sami, niki jagi piodalan segi rauh punapi, jelé napi punapi, napi kanggiang berem memandan. Oh, itu menghitung situasi dan kondisi. Nomor empat. Nomor empat, sastra nih, nyek apa sing? Jani galahan luung nih purnama kena. Kan di purnama kapan nih? Oh, purnama kapan nih melah itu? Isi topeng bukan nih, Kang? Ada yang ada topeng yang nggak bisa masih nopeng. Itu kan tadi sih. Ini aku udah kompor lengkap lah, topeng ada, wayang ada, kompor mayang ada, lengkap. Anjuan ini malu ya. Ini nawang ngaben yang mau ini. Makanya kita penting. Tuh, nih, madan cara ngalih satwika yadnya. Makanya cara. Cara jadi yadnya. Ada masih cara nih. Iraga nak ngelah kemampuan tuh berbeda-beda. Ada nih sugih, ada nih sing latihan, nih. Ada nih sibuk, ada nih jumah nih ngoyo, ada nih nak milah. Cara mayadnya lima ada. Ada nih madan panca maha yadnya. Eh, bodoh. Inggih. Panca yadnya, ya. Panca yadnya nih orang si dewa yadnya, bina yadnya, resi yadnya, manusia yadnya, buta yadnya. Panca. Yang panca maha yadnya, cara melihatnya. Satu ada nih madan janana yadnya. Maksudnya? Kemampuan ngon mayadnya, yang bisa raga ngorin anak tuh mayadnya ada nih. Dede, itu sing carane masang laman deh. Yang apa lamane, lamane madan laman gedé, apa ada surya, surya gedé, lamane lantang pasang deh. Yén surya 16, baru lamane lantang, yén surya 12. Jadi surya itu rokok ya. Nek damen itu kayak kuade, dia nane madan nih, apa ada jangkauan, yén suno pang tekek darene deh, itu bisa ngorin. Jero mangku kira deh, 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 kayak kuah pasang wastra. Hadi itu pasang di buang, patung aja di wastra. Di panjang dari buat nanti kamar. Oh, cuma yang liu itu patung mau mendaster sih. Mendaster itu. Biasanya patung kan di panjang dan ini wastra. Hah? Ini sentang ana lambih wastra. Ini ini, ini sama pikir bidan melahirkan udah boleh. Makanya itu, ditu ndak bisa ngorin, makanya adane janana yadnya. Nomor dua. Nomor dua kan menang kriya yadnya. Kriya. Yang sing raga bisa ngorin tenaga, raga ngelah tenaga doang. Ngorin. Jero mangku, jero klian, panitia, mang sami, yang bisa udah ngorin api yo, yang akan masuk, tapi tenaga yang gede, yang ujung taringnya, bentang ngejo celeng, dia ngorin, ada pedijeng-dijeng, dia ngorin, ada pasang bajang, dia ngorin. Jumah ada gitu. Enggak. Pak yang halus ada. Enggak. Pokoknya sing demen munyi ya, apa aja yang ngoyong, kisidanga terus taluh lebih sisa lebih lima kisidanga. Udah luung tuh. Itu nyuh di pala bina kampil lah, kisidanga. Dong meluung ada anak ngayah dong. Ada apa, Ben? Maksudnya? Nah, iya, sedikit bicara banyak kerja, kalau ngoyong begitu, ganti adanya itu yang halus adanya. Menjadi nyet. Di Rusman. Rusman tuh? Aku aja bukan Rusman. Asal ada di rumah gitu, cek aku lima, Rusman, itu Rusman. Betul, ada griya yadnya. Nomor telu. Nomor telu ada namanya arta yadnya. Ada. Bis, anggon dasar. Kan apa ada kemampuan anggon dasar. Raga sibuk. Orang sibuk, jero mangku, bawa jero kian. Tiang mandor mulih, tiang dadi manajer di hotel. Ya, walau tiang ngelah rezeki lebih, tiang kamiang, punya tiang kegedean tiang. Jero kian, tiang sing man anu ngayah, nika tiang madué tegal. Da ambil sami napi busung, kelapa, napi juwel nika ambil sami anggén mayadnya, titiang atur. Sami gitu ya. Inggih. Niki teban tiangé 14 hari niki napi ya? Iya. 14 hari niki di kebun niki ada sambil. Hah? Ada sambil, makanya misi punya nyobun sana krebek. Menapa alih, eh? Alih apa ya dulung itu tuh? Mun di samping sing ada. Ini aja niki ada 20 hektar. Nah, tuh dengan lah. Bunga lah apa? Itu nih. Bunga bisa lah. Cuma saya apa gitu? Oh, yuk, mulih sing kain mau sibuk punya. Hah? Begitu mulih sing kain biarnya mau punya singnya. Hah? Ayo sing kain mulih-mulih. Mana gitu? Sing jangan ya. Maka itu adane arta yadnya. Yadnya. Ada di nomor 4 adane, di mana yoga yadnya. Yoga yadnya. Yatun ye kena lagi nangon yadnya. Bo masih yadnya. Yatun yang kenangan mapalo juga ya. Modern. Ratu Betara. Yang idang tu nulung nyaman dia di kedampal mangkin pramo banyak mayadnya pedudusan alit. Oh, mapupuk pedagingan ngenteng linggih, tiang teng ngidang matulung tiang rasiti Ratu Betara. Icén ipun pang slamet seger ayu, pang ja labda karya yadnyanipun, tulus ipun tiang kanggiang rasiti, nyén dadi kéto. Nyén. Nak lumpuh, Cang. Nak stroke. Cang, kéto masukanné. Inggih. Kan liwat nak kaja Ratu Betara kanggiang nyaman jani kedampal mayadnya, tiang ngidang kan milu ngayah, tiang ngidang kan milu masang tetaring, tiang ngidang sing ngaturang bakti. Amiang nggih. Tadi kata dia. Mana kena lén banjar itu. Makanya gitu, ngrasiti raga daripada kayak gini. Iraga tu ngorin sing bisa. Megaé sing nyak. Ngorin ngayah sing nyak. Mapunia. Mapunia sing nyak. Tekuk, tepuk, jek petau, gitu. Wih, ini cocok sing kene, betul lagi. Wah, sing kene malah sastra, malah kene, kene sing tadi, kene sing tadi. Tuh, betewah, malah. Dia cuma cang juru arah dan juru arah ya. Yuk, orin, orin pakai ini arah. Ih. Ini orin kucit ini besi. Sing kucit ada nih. Iya. Di Rusman ada. Kucit ada Rusman. Pepek ini matian deh. Siapa deh? Matian pepek. Pepek. Pepek, isi pepek, matian. Matian, pepek, matian. Ah. Bobo. Bo. Bobo. Bobo. Boy, kan nyén si urip besu. Sing ngajak di sekannya tidak. Darma Matlana apa namanya? Darma Matlana gitu maksudnya. Apa yang ngomong kita? Darma Wacana. Darma Wacana. Sing Darma Wacana agama, Bang. Hah? Nek mati ke masa keliru, Ci. Tadi keliru. Ya, udah, Ci, ya, kamu. Main dia. Ya, jalan, deh. Maksudnya? Udah, sing berangkat. Main moto, kamu moto, main moto, sing berangkat. Makanya ada madan Duta Dharma. Tugasnya adalah menyiarkan keberadaan Sang Hyang Agama. Duta Dharma. Duta Dharma. Duta Dharma dan Ini drama dong. Hah? Ini drama dong. Sancaya Dwipa aja Duta Bali Timur drama gong. Jadi Duta Dharma makanya ada tukangnya terus suligih. Sang Pragan Acarya tugasnya adalah memberikan penyiaran, Penyiaran. Pendidikan. Hah? Tapi TV modern. Hah? Tapi TV modern. Itu TV. TV kan menyiarkan ini. Radio nggak menyiarkan maksudnya? Oh, radio TV. Apa dia? Orang. Apa dia? Jauh ini, Pak. Tadi ya penyiar. Rusman. Ya, orang Ci Rusman. C. Enggak. Tadi pakai C gitu. Apa? Kemudian kisah dah. Tadi wayang kisah. Oh, jadi kok kisah apa boleh? Iya. Bisa nih ngomong kita aja. Ci, lemah-lemah, Ci, udah pesu ngerepet bungut, Ci. Saya orang petang cekek cewek, begitu. Aduh, siapa sih? Ya, apa kene? Apa? Jadi lawan dia, dia yang mana wajib Ci ngomong ya, dia. Ayahnya ada kudu sekali, bubuk pada dagingan, Wraspati Kapa, Madya, di pelungguh seni banyak kedampal. Petentang dia. Jadi apa sih? Jangan jauh sana. Jadi adané Pura Ulun Suwi. Karena Ulun Siwi, ulu itu adalah bagian dari kepala, siwi itu tempat penyiwian. Nah, ini bepelih nih. Oh, pelih, iya. Makanya Ulun Suwi. Ulun Suwi. Su artinya luwih, wi, wi, yéh, yéh ané luwih, makanya adané dauh Yéh Candi. Karena dini lah pembagian air, makanya nyama-nyama di kedampal, sugih-sugih liu ngelah waris pido. Dasarin masuk lah aja tuh. Oh, iya. Enggak. Si Duri itu ngomong di acara. Liu ngelah waris pido. Karena ada, iya, karena asal pemisah ada Pura Ulun Suwi. Ulun Suwi. Itu bagian daripada pembagian peta wilayah. Peta wilayah. Makanya nak ngaturang saren taun, di Pura Ulun Suwi, ada begelaran Ida Ratu Mas, Ratu Gedé. Ratu Gedé. Ini nak ngaturang panyuksma. Ada sesuunané barong, aja ada barong bangkal, aja barong macan. Bangkal, macan. Kawisésan batur. Kawisésan batur karena wi, wi, artinya yéh. Yéh. Makanya nak ngomong wawidangan, wawidangan, wiwidangan, adalah berbatasi oleh air-air lain. Ternyata kenapa disebut kopi itu disebut ledang? Karena misi yéh. Yéh, yéh di Jawa sih lagi wedang. Hah? Yéh kan, Bang. Oh. Makanya jangin jaé, maka wedang jaé. Jangin si kopi, wedang kopi. Oh, waduh, buat kopinya. Yang wedang. Yén di Bali kopi itu wedang, Jawa ya Bali nak melenang. Tapi itu lagi ya. Yéh, nak Bali pidan sakti, oh, pang sing sakti nu. Oh. Getep muncuk anu nih. Apa nih? Beténé makala masunat. Nak Bali pidan sakti, pang sing sakti siji ngucap, giginé getep makala ada potong gigi, padahal sebenarnya bener kok potong gigi, jangan sangi itu batu. Bener, bener. Ini kok seneng apa nih? Iya. Eh, masangi itu bahasa Indonesianya potong gigi. Ngecang takon. Enggak. Yén nak motong tuh apa anggon? Gunting. Gunting. Hah? Yén nak nyangih. Kikir, kikir, sangian. Waktu potong gigi, kemudian sing gunting cuma. Ih. Yo. Nah, bisa cuma takon. Iya. Yén nak nyangih itu pang engkén. Pang mangan. Pang mangan, yén nak motong. Pang bawa. Apa ké patuh ada nih memang. Sing, sing. Sing, sing. Kenapa? Dia masangi itu sing gunting, wé. Kenapa? Karena gunting itu masangi. Nih, wiraga di Bali nih. Makanya desan mani, ini nak generasi-generasi raga di Bali, yén mani masangi, da nyak getep calingé. Oh. Sangi calingé pang mangan, pang waluya, kata-kata. Jadi, diu nak Bali tuh getep calingé, maka bungut nak Bali tutul. Oh, oke. Liunan nyamané ragané paé bangkung. Paé bangkung ini. Karena bangkungé dini sangi. Oh, berarti cang termasuk mangan bungut cang tuh. Sing mangan ranak. Makanya kenapa setiap ci ngomong selalu bisa nak demen, bisa nak tersinggung? Iya. Karena bikin ci liu. Makanya bener ben ci mesuang. Mangan, ya. Oh. Waluya sastra tanpa tulis, aksara tanpa tepi. Wih, wih, ya. Wah, wah. Makanya tuh nanti sini tepi. Tes, ketika pikiran ci fokus menyampaikan suatu, tak, kena, nah. Oh, kena. Kena. Iya, Pak, ya, dia bungut janji. Makanya beda. Bungut janji otak. Dia bungut janji. Emang bungut janji itu alep dan bijaksana. Iya, bungut ya. Ah, kalau pripit bungut. Menjenik. Mulut jangan, jangan mulut romantis. Apa romantis? Apa cinta cewek, cewek? Ah, coba jero mangku gitu, apa? Jero mangku. Nyelukak tuh sih. Oh, Swastiastu gitu, apa, Cang? Kenapa perlu melukak? Kenapa? Ya, karena melukak itu bagian daripada pembersihan jiwa raga. Apa mau melukak? Oh, iya, iya, melukak, eh. Apa, nah? Iya, gitu. Iya, gitu, gitu maksudnya. Apa kan sih? Gitu, ya. Dita Dewa apa Dita Weda? Menurut Dewa Weda, Dewa Mangku, Dewa, mana? Boleh, ini Dewa Weda, Dewa Puja. Iya, Tirta Weda. Tirta Weda. Nyemak toya anyar. Hah? Jang disangkune jangin puja. Puja. Om Wangga Saraswati Ensokon. Oh, sing kéto kan, oh, sing kéto kan. Bener kan? Oh. Tirta Dewa. Weda. Weda. Iya, Tirta Dewa. Nyemak cangkul nasi Ratu Betara di Cang Lungsur Wangsulan Ida, saludang di bulakane sing perlu mantra, ku tirta madan Tirta Dewa Beji. Nah, apa beda tirta Makanya ini kadang keliru. Iya. Yang Tirta itu perwujudan dewa. Oh. Yén Wangsupada, bo nang anggon ané madan atur ngidung masiram. Makanya nang kadang kayak nunas di Surya, bo nunas di Surya, cakur jani jak Wangsupada, ben siram nemu, todo. Oh, keliru tau. Keliru. Apa ben nunas? Yén nu Tirta dadi siragan kali nang Tirta ning ané tunas to, bah ya lu dadi kalih. Ada Tirta ning dadi siragan, Tirta ning maro cakur aja ané madan Wangsupada. Makanya pidan nak tua pidan jangan ben tengah. Ben tengah itu, to dadi siragan ke pelinggih, pangsit mani Wangsupada, ben siragan tengah ke pelinggih, mawan to suba ning madan. Yén cara raga, dakin-dakin raga anggon manus, to. Oh. Betara nu manus, oh. Ih, nah, pan Betara kan dari manusia, kan, kayak gitu. Oh, berarti, oh, nah, nah. Berarti ugané Betara ini tuh anyut di pura cangé. Iya. Sing pas neneng mangkune, oh, mayu werdi, oh, so werdi, jok labar, jok bedi, cang anyut kirim daratan. Help me, help me. Sing ada udah, makanya itu penting. Anu, cangé orang cicing, kan? Nah, iya, nah, jadi sing ngigel. Betul, raja ini yang coba aja lah. Wow. Ngapa sih? Wow. Nah, kali dia jadi. Ngigel. Nah, jam berapa sih, Jal? Gue ini sih itu jam. Jam berapa, Jal? Jam sekitar jam untuk. Oh, ya ingat, jangan pakai si pelupa sih. Harus ingat apa yang dilakukan anak ini supaya bisa kembali lagi. Kembali ke jam. Kembali kepadanya. Bisa, kan, Kir? Hah? Kalau manci ibu ni pekian. Paling tuni kena ben. Iya, kena ben kedane. Ben mesti. Wes, kan tak itu nih, kan. Ben, nih. Wah. Tepuk tangan nih. Ada orang nanya mau wah, wah. Gara-gara cantik. Iya. Wah. Urang jika ngomong ke kiam. Tinggal. Ring segegong. Windu Kumara. Yes, mengapa nggih? Windu Kumara. Jangan apa? Genep memakai. Ke becil lo. Kang ugal, misi mengugal, misi ngempu. Ya, itu namanya apa? Sayang anak, sayang anak. Berarti seniman. Ini dah. Seniman, Bang. Berarti seniman. Oh, koper panaknya gitu. Yuk, mama. Ternyata kebus ini, yuk. Panas. Kadin sih, ya? Iya, kan? Kurangnya. Awak kan sekarang. Wah, luar biasa. Oh, titip. Kunci rumah, nah. Ini bagus tuh. Hah? Oh, kunci ibu yang di sini. Ini bawa. Ya, duduk, duduk, ya. Duduk ya, kamu baju, baju. Udah, wai, kamu, aku, aduh. Aduh. Mana nang udian kali hiburan? Enggak, hiburan. Pang, anu, pang ado pengobat kenyal. Kenyal saja. Nih, ibu nih tadi lelah, mau bu budal, mau bu. Banyak tiang matur jak lian, mau. Mau budal malam dia bubuk. Ngirim ke mobil, mau bubuk. Ya, kayak kan dia mau bayar, mau. Mau. Ada keluarga di kita, mau budal. Masalah dia mau. Weh, namanya dokter muda, kata mungkin. Tanggalan nang kéné, tanggalan bu, ibu-ibu kéné. Bu, kuda yusa mangkin, Bu? Kuda yusa mangkin? Hah? Nggih, yusa. Umur. Umur, umur. Hah? 60? Oh, nu kelih mémén dia, Bu. Mémén dia 75. Nu kelih leluhur dia, Bu. Leluhur dia. Sing, cang ini ingat, Bu, cang mémén, cang. Mémén, cang, kakak mémén, ya, cang kurang, ya. Itu berarti ya, kurang dia mémén, ya. Iya. Kurang dia mémén, cang, patuh, luh, ya, Bu. Sing, mémén, cang, kurang, cang, mémén, karena cang, awak dia, Bu. Yang naneng canang. Tidak, kan zaman Covid, kan sing lah gaé. Nah. Tiap hari pun ngatur canang. Aja. Nah, sebelum itu, nak sing tiap hari ngatur canang. Nah. Nah, kawan di lain-lain ini ngatur canang. Nah. Aku pun ngincir ini mau pidan ngatur canang tiap pun. Oh. Di lain ini pun ngatur canang. Oh, yang jumah sih di lain, kan? Oh. Yang jumah jangan di pelinggih ngatur canang. Ya, tahu. Yang di lain ini jangan harus ulung canang. Maksudnya di rahina nih. Oh, ini dia. Di lain nih. Di lain nih. Iya. Pelinggih. Oh, yang jumah sih. Iya. Tenang, nih. Maksudnya? Tenang yang ngatur, tenang sih. Mangkal ngatur canang di lain nih. Oh. Ya pas ngatur canang di lain, pidan nak mangkal ada nih, nih, metika karma puja. Sewaktu-waktu. Kawan 15 hari sekali, apa tujuannya? Apa tujuannya? Pangan dona makepitan, Makepitan. Pangan bunga makepitan. Betul. Yen jadi tiap hari ngatur canang dadi. Dadi. Nah, dadi nitya karma puja. Dadi to. Kéwala pang dasaré tulus. Tulus. Pang sing ulian meyagan. Nah, meyagan. Ini menjadi jepuran jaba sibuk megaé. Nah. Mémén jangan ngelah sakit asam urat. Nah. Terus asam urat, mémén dia. Asam urat. Nih. Asam urat, jadi asam urat, jadi mémén aja urin mé. Jangan megaé mé. Mé ngadon canang kan mé nak mesaut yo. Kalau pedih. Iya. Nah, cang orang ini. Pedih ada. Oh, kurang jam jelek ke kamar, jadi mémén cang. Kadon canang, badé asam urat. Nah. Kok sangah jadi kéné itu pakai senjata. Oh, kadén sama tak gedé itu. Kan berdua, 75 umurnya. Oh. Ya pas kadon canang kan, nah, jadi sing cara bidang. Nggih. Yén bidang kadon canang nang ngaos. So, nggih, ya, jadi kan lén, oh, Om Tamolah, Pangupakara Guru Paduka, ya, Namo Swaha. Yén bidang kan lén, Ketu, Betara titiang atur tanah tane, ngrenjeng Ratu Pakulun Paduka Betara. Dung, Paduka Betara. Beda. Coba cang di Betara. Coba. Dung, Paduka Betara titiang atur tanah tane, ngrenjeng Ratu Pakulun Paduka Betara. Dung, Paduka Betara. Mangledang, ngrenjeng kerayuan. Dung, Paduka. Gitu. Aminggu ke mémén si Maduran stroke, Betara. Coba, coba, cang di Betara. Dung, Paduka Betara titiang atur tanah tane, ngrenjeng Ratu Pakulun Paduka Betara. Dung, Paduka. Bisa mengesah? Kata rancang bongol. Makanya ngatur canang tuh. Kalau dia pas ngatur canang, kurang sama sulit kamar. Anggap cara di kurang cina. Ini, ini dengan kurangnya. Nah. Tuh, Paduka Betara titiang atur tanah tane, ngrenjeng Ratu Pakulun Paduka Betara. Tuh, Paduka Betara. Mangda sami, mangda sami keluarga dia. Tuh, Paduka Betara icén kerayon, ya pas di samping mémén, cang. Mekipang bong mémén, cang. Seret. Langsung ben lét mantrané. Bilang ayam. Tahu deh nu ayam. Mantra lét. Tuh, Pak Guru. Sing itu nu lét. Nggih. Bolon, boy. Cang tua-tua, keno angin. Aluh di hidup ini, enggak cekal bangkau. Ni aluh hidup ni, kuring ni, ada si ban pencil, tempol ni, buat ni ban listrik. Kene ni, dia ni. Ya langsung medal hidup Betara. Membawa sih hidup Betara. Entah siapa yang salah, ku tak tahu. Betara di taksu medal. Nggih. Langsung nengok kene bekongan. Kecuali let kanole. Kecuali aku nih, di lembu masih malam. Bulan. Nggih. Saya ada orang apa? Jadi gitu. Nak bongol. Mereka bongol. Jangan. Nah, kalau gitu, Ratu melihatnya udah dasarnya kan harus tulus. Tulus. Agung ikanang upakara yang tan tulus, ikanang hidup, yata kinaran kueh rimit tan binolih. Pak Agung je mayatnya. Agung ikanang upakara yang tan tulus, ikanang hidup, yata kinaran kueh rimit tan binolih. Gedé je yané madan upakara yang sing dasar men tulus ikhlas, sing masih luwung yadnya. Tanggal cari yadnya gedé-gedé ini apa carané? Apa? Tengah ngarago ngayah. Nah. Bapak napa pas wecan itu taruh ada ini Dewa Ratu bares nih. Luar biasa. Kanti masyarakat ini sukses-sukses apa ngelanang? Sing ulian ragané tuyuh makarya nggih. Kéwala sanggar restu Ida Betara. tanding wan wayangan dini. Iya, makanya, benar. Makanya yén suba karya di daerah wewidangan Ida Betara dini, hah? Pasti biasanya misi ujan. Misi ujan. Dini Betara di luhur di pura, misi ujan. Ujan. Karena ulun sini tuh ulun yéh. Ulun yéh. Makanya cerbusan mengalir, bantuannya, undangannya mengalir, usan bos di Penarungan, betul. Oh. Oh, pokoknya begitu, jadi ring ngigel usan Pak Yan Tiasa gitu nanti. Gimana? Tanggal 14-nya ngigelnya di Tabanan. Ini ngelah acara. Ini mantu nih di Tabanan. Oh, mantu nih. Kabo-kabo. Ajak kuda ngigel. Dari Sika aku di kabo-kabo. Bener, ajak kuda. Ajak lu. Ajak lu ya? Lu. Men sing milu. Cang sing milu, cang panitia yang tuh. Men yang kita milu, men. Ci, ya, oh, jadi boleh ya, lu kan? Kan kemudian kan. Kucing ini khusus pulsa. Kan ini nak punya orang tahu yang kapan ya ini. Nah, makanya jadi ragane mah punya, hah? Raga milu miyatnya. Makanya, menghibur. Makanya pakai jangka. Sebelah belah sudut, sebelah, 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 apa tuh? Apa? Sebelah belah sudut, sudut. Apa tuh? Kena barang-barang kan ada. Apa? Segala. Segala sebelah, sebelum, belum sebelah. Seluung-luung. Seluung-luung. Sebayataka. Oh, orang. Segala segilik, seluung-luung, sebayataka. Luung gilik barang-barang. Lelaki ini kaya dua barang-barang. Ah, ada jadi melahan, melahan. Oh, melahan. Makanya ada cara banyak, balik ke suka duka. Ke suka duka. Sing jatuh nih duka besik, suka besik. Sing ada. Biar raga sebet lan bareng sebet, tanggal ada kematian bareng. Orang. Biar ada nang ngantin teman-teman lan bareng. Oh, yang jumah sih ada pada banyak, no? Ada, oh. Jumah selalu sing ada. Ada sing nih. Wantilan namanya sih. Maksudnya? Sing ada nu balik. Maksudnya? Oh, ini kan paling banyak. Wantilan ada. Udah wantilan. Masa beton kan namanya tuh. Di Danja tuh bangunan metiang berani madan kayu misi tangawang tuh madan balik. Oh, tuh balik. Karena mau pengurip-urip apa-apa jaga barang mati jelepang hidup. Betul. Saya tahu. Yang saya hidup, delapan udah mati. Terus sing balai banjar kan? Barang banjar ada. Ternyata kamu cerdas. Jadi gini, Nek. Aku main menghibur. Menghibur. Begini. Begini, jadi gini kita. Dadi ini nak raga menalah peragian balih-balih. Dadi. Nah, nah, nah. Coba suud karya yén pas pailen yadnya, Oh. Ida Sang Sulinggi mapuja jero mangku bareng ngastawa. Nah. Duh. Duh, duh wali, duh. Wali. Ben ada di sisi dia, ada mau bali. Mau bali. Ada balih, balihan. Balih, balih. Hiburan. Berarti ada hiburan. Jadi, Oke. emang ini bisa mengenai? Bisa. Mengenai apa? Aku balik, bapak balik. Bapak baliknya. Bapak balik, penyanyi. Bapak jadi. Dia uli doang ini. Apa? Dia uli nih, ya. Dia aja, kau mau di ujian apa? Komang. Komang. Betul. Sing nganti ada anu dia iya nganti. Oh, kan dia, dia, dia. Hah? Ini romantis, ada. Ada ingat? Nih, ada, ada. Hijau, pulang sing nak oleh ibi, ngajarin dia ada joget. Cang tumben ini. Hijau tuh. 14 tahun cang bergaul dari Widi Widiana jadi uli. Ada tumben tinggal lagi. Ada, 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 ada. Hijau pulang sing nak oleh ibi, ngajarin dia. Ane gini anu sing tawang cang, ane gini tawang cang. Iya. Yang beli-beli kegiatan sing kebita. Kurang kebita. Nah, kita yang beli baru dong. Ane ceng. Nih, tuh, nih mesti WhatsApp balas-balas, balas itu. Ini juga kaget. Dijebulane sing ngenah uli ibi, ajeng kangin kawu, bejalane jogati. Moci, dijebulane lagi ibi, sing ngenah jogati. Benar. Jadi sudah update, update jadi. Legend. Mau penyanyi udah belum? Lelek, oh, Maisa. Hei. Ada di WC, tunggu, tunggu. Aduh, pada-pada mau masak, pi. Kurang sing cuma, pada kayak kade. Jadi, gede, gede, teman. Ya, tadi patuh, teman. Mana? Ini, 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 ini. Nih, Yong Sagita. Bagus suara. Bagus Wirata. Iya. Selem ne selem badan. Badan ne cara adem. Sing dong. Bagus Juari. Ya, Sri Kandi. Sing, Bagus Juari ada. Apa sih Bagus Juari? Apa sih juara? Ini saya apa dah? Bagus Juari lah. Ini saya kalau sih. Juara tuh. Ini saya, saya. Ini, ini, ini. Ada, ada. Ada juga, ada juga. ini. Ngerti sih maksudnya. Apa judulnya? Seleb, seleb. Ini, ini. Ada tiga, beli, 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 beli besi. Karena ini maksudnya. Eh, bojong sing bagus juari. Iya dong. Gus Jodai. Apa Gus Jodai? Gus Jodi. Gus Jodai. Dek ini gede mesti bunyi batuk. Kalau udah aja kita tahu. Eh, Gus Jodai no. Judulnya sih salib-saliban, salib di pengkolan. Tapi itu beli, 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 ciri, ciri. Saya begendeng adanya. Lentut adanya. Bisa, bisa, deh. Sekarang. Nah, udah sekolah untuk sopir ini. Ngomong sih capuh. Apa sih ini? Tahu ke besuk. Gimana, gimana yang bisa bener? Wah, tapi kenapa kita nggak banyak bener? Tahu sih, tahu. Ah, agak saya nyawis, saudara. Iya. Coba sih ngomong kita canggih, saudara. Tapi, saudara, kita Wah, mati. Tangan dia bungut nih. Mau mulai nih, Mas? Lewat itu, udah dong. Bingung, eh. Lale, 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 le, lo, le. Lo, eh, tu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh. Mulai. Oh, berarti itu. Itu. Mas, oksigen. Oksigen apa? Mulai aja, kok. Once again. Oksigen, ini pas banget ada ini. Ah, itu si oksigen. Sini kayu mas, yang paling Iya, mas apa? Mas mau periksa. Puskesmas. Sudah tuh, sih. Oke, itu oke. Ya. Satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh, mulai. Sabar, sabar. Tadi saya emosi. Ayo kita ujar apa, Kak? Ayo mawi kamu sudah. Jadi mulai kasar itu. Biasa ya, ya seperti ini. Nah. Emosi kita tenang. Nah, gini. Mulai, mulai. Oh. Mas. Dalam hati gini, kan masih satu. Oh. Mas, without melody only, tak, tak, tak. Melody only. Hey, bisa. Ci. Ci dok mabel itu, itu. Tambah halus ya, Ren. Dia bungut gitu. Melody. Ingat. Semeton ini di Kedangkal luar biasa persatuannya. Hah? Tapi raga harus nunggah kengken kebersamaan semeton ini. Maksudnya? Jadi ini raga ada wayang kulit, orang-orang, ci baik satu, baik dua, jangan rek. Maksudnya? Ci, ci baik satu, baik dua. Milu. Milu. Nah, milu, ci baik satu, baik dua. Nah, bos milu. Nah, udah bisa milu, siapa? Apa sih, siapa? Bisa aja, milu sih, milu sih. Misi, misi ngajar. Nah, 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 nah. Baik satu, baik dua. Rek. Rek. Mas, mas, mas. Aduh, itu panitia ci yang mau koordinator. Maunya nggak? Ini milu, milu, milu. Milu, milu. Pusing banget. Saya nggak ada jakan, saya mah. Yang bed jakan. Gimana, Bang? Ayo, sejauh berapa, guys? Wah. Ada kiu-kiu. Telir. Jeruk, jeruk. Jeruk, jeruk. Yang kedua. Satuané pragat gerah. Bergabung. Nyén, nyén. Nyén kadi. Punapi, punapi. Aduh, sing nganggo sarang, pakai jangan nganggo berkas ini. Betara. Betara tawang, kéngkén ini. Niki jinan di kuda niki. Dua kali. Awak. Nyaman tiang sopir, wénten. Nih, iya, iya. Udah, ini Yudi Krisna. Lo ada nih Bayu KW. Wah, patuh sih. Nyén. Tuh, Ari Kencana lah. Ari Kencana. Hah? Dua. Nggih. Dua. Maksudnya? Dua. Dua. Itu bungut yang lain. Nah, dua. Di sini tuh duduk ya. Dua. Ada apa? Baby Shark. Baby Shark. Lanjut dia. Dia pungut sini. Dua. Terus. Baby Tiade. Di matamu masih tersimpan. Ibu mau duit, Bu. Satuané. Ibu dan mriki. Sira mriki. Haji. Haji. Dadi ubah ke. Spiritual kan tinggi kayaknya. Lah, ibu bener ya. Ini, ini. Dua, lo nyupir ngenang. Benang di song jaume. Betawang lo mai benang keke, ane mangan lakar anggon mabando. Halus, ane. Halus. Mau telat kan song juga. Ilune ngigel, nak lene ngibingin. Beli tuah dadi tukang gambelne. Kangguang gelek-gelek di sisin kalangan. Anak lene rasanjane. Apa? Layah pesan. Lawar yang begitu. Iya, iya. Jangan-jangan masih bisa magending, ah. Jadi, lu, lu, lu. Pada aja magending. Nih, jalan. Caca. Enak pada lumah. Siap. Tumben di Yén gigi ini mangikih, jit ini benyah, jit ini. Ingat. Ingat. Mulut yang berminyak lon. Dija ada nang jegég. Wah, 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 wah. Oh, macam, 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 macam. Dia mangku niki penyindah apa ni memang tadi? Penyang. Tapi sampun medal penyejak mangku. Caru sampun. Sampun mecaru. Adi marem apa pada? Masalahnya ganti adi marem. Wah, sing, ya. Ah, keke, keke. Ini kenyak bungut nih. Sing pas ajum nih dadi nggak dulu. Ajum keke. Lagu dong ada nggak dibetet, ini perlu sing ini kene. Iya, ada sopan. Sopan tadi tapi saya perlu pas berlebihan. Orang menawa sudro ke, Raden sami menawa wénten Gusti Surya, sané wénten mlinggih di Sorampura, nah, banget. Ku ngerti, Nai. Dia ini misi bertimpuh. Duduk, duduk. Dek, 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 ketuk. Wah, kan apa tisu? Wah. Wéh, yén ngodong aja jam biasa kedatang atune nah. Oleh, jadi dibalik terus cukup duduk perawatan kan apa buat enak. Dijo ni nguyung. Kéné, Bu, kéné, Bu. Perawatan ya, Bu. Padahal nafsu jelema aja, Cak. Apa ada nafsu? Mana sih nafsu ada? Nafsu? Hah? Nafsu? Bercanda. Bercanda. Ini gitu. Mau jujuk nih. Kemudian. Ida dané sareng sami, cingak di bos nih, niki sekan mau mejujuk kapitan nih. Bu, cingak itu. Ini kepri, kepri. Cingak nih, cingak. Sareng sami juga mangku dalam sugro, sana kan di pos ini. Ampun, ini sekan mejujuk. Gigi sekedek. Sing kupu-kupu tuh. Iya, iya. Tumben tuh bocah celeng satu biar dia. Iya, iya. Aduh, seumur hidup, tumben senepu entut misi jeriji. Maksudnya kayak Berarti ini jangan. Oh, patut. Deng, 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 deng. Si jek perwakan sana. Jek entut kena menggergaji. Entut menggergaji. Pati sama si misi kapu-kapu. Kupu-kupu. Biah-biah. Di, tadi romantis. Mitranya. Tumben rebo pojok teman jagaya. Jero, jero gedé. Ih, maksud aku? Yang cuma cang ada jelek ini jero gedé. Jero gedé kan? Jero mau roman gedé gedé. Ini mau sombong-sombong gimana enak? Ih, kupu-kupu nih. Aduh. Batis pecini. Uyung, uyung, kesemang kok kéné. Apa yang Wong jangan niku, motor dia kupu-kupu sih, depo sih. Sing depo yang biak-biak. Saya sekarang apa kalau lalu? Dia lalu-lalu. Dija sebenarnya nyambung batis. Maksudnya? Terus sok beker modifikasi, Pak. Ada sok beker Jupiter MX dan Jupiter sambung ini sambung. Kucit sih, bangkung sih. Oh, bilang beli. Kéto yang berwadah nyaman belinya. Ning ada cocok kucit sih, bangkung sih. Beli orang kucit, cak orang bangkung. Orang bangkung. Oh. Orang kucit. Benar. Berbahagialah. Kenapa bisa berbahagia dan kenapa ada kucit? Karena kucit dilahirkan dari bangkung. Kenapa ada bangkung? Karena bangkung melahirkan kucit. Kenapa ada kucit dan bangkung? Karena perbuatan kaum berdua ini. Ya. Tahu lagi tahu. Ya. Ini belum melengah bertawa kau dengan dongeng aja nih. Coba. Pijit apa ngomong? Yang nungging itu kalau masih romantis, nah. Gitu, belakangnya gitu. Nafsu kan. Ah, dia beli itu nah barang gitu kan. Tuh, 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 tuh. Ngeken. Itu, tuh, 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 tuh. Ngeken. Tuh. Ngeken, tuh. Ah, orang nonton mesti sendiri. Nih, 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 mesti kan nih. Batis kok dimodifikasi. Batis mesti sok kasih itu nih. Apa? Batis sok kasih. Modifikasi. Sobisikasi. Modifikasi. Sosing orang modifikasi. Oh. Oh, kayaknya, kayaknya. Lo kena sayang, kan. Nah, memang aku suruh ibu-ibu di sini, ragat ya, dia, ya, kan. Yang sekarang si sayang, beliang aja. Beli aja. Apa? Spesial pada hari ini, Pasio dua. Canggu beli, canggu beli masih. Pasio udah sih beli. Kemarin enam kuamin dulu. Ada bisa kuat. Pasio tuh. Pasio, sih Pasio. Oh, oh, mau DP kan, kan, DP 500, bayarnya selanjutnya. Mas, selanjutnya bayarnya. Bayar, nah, siapa ya? Nah, demi cintaku padanya, aku bayar. Padamu. Padamu. Itu sayang, itu kan. Ratu, Kanyo manis ngemu madu. Badannyane kadi badan celeng. Jori ya. Rambut dendam sama temu. Sesuai aja. Duh, ya, ini aku. Duh, aku mikir gini. Tapi ini jangan tahu. Eh, Bu Cupet. Wajib kok panawan beri anggap. Ini sirah, ini awak, ini batis. Ini orang Cipau beli ini batis. Ini batis. Ini sirah, ini awak, ini batis. Ini orang tahu kan beli. Ini adane lengenan. Lengan. Lengan. Ini adane pakaian ini bagian aja kan, Bu, nggih. Bu, bagian aja nggih. Niki liku asale, Bu, nggih. Kodah. Oh, jero ini naik kencana tuh beli liku. Kekuli. Dan liku. Dan wajib bagian-bagian nih. Apa dah? Nih gelungan. Betul. Nih kuningan. Oh, bungut ini gelungan kuningan, berarti ini langkir, medang siu, pujut. Bener, bagiannya pujut, samping-sampingnya pahang. Di belakangnya kelulut. Kan jadinya nawang apa sih? Nawang. Ini ada gelungan, ini ada badong. Ya. Ini ada kebaya. Paling agak kebaya ini di 30.000 nih. Wah, remeh. Itu terus remehan. Ini remeh. Lah, kontong emas ada sing beli kebaya di 30.000 dari sponsor apa? Siapa? Toko Nyoman, Jalan MH Thamrin, di Tabanan. Sing terus ngomong kali ya, Mas. Coba jangan ngomong-ngomongan ya. Ini pidan sekonen kerja sama Toko Nyoman, kebayanya paling mudah 1 juta. Wih, mahal. Mana gulung? Ini kebaya, ini ada angkin, ini kulitnya ampok-ampok, ini betiannya oncer, ini kaman, apa dah kuan? Man, ini apa? Ini lawan jero mangku dengan jero mangku niki lama nih. Ini mangku. Oh, lama, udah niki lama nih. Di sini ada. Oh, niki lama nih. Ini beli lama nih. Ini, Bu, lama niki nih. Ini nawang nih ada lama. Ini cuma abang lima ada mau main, baru lama. Ya, Pak. Oh, ya, beli nawang, oren, oren, ya, oren. Isi masih nih gini, berarti lama ngomong. Ngomong gini lama. Lama. Mau pardo gini. Pardo, pardo. Rada kéné lama masih. Mémé cangé misi di dini, di betén kéné beringket tapi sing misi motif. Apa? Misi bulu-bulu. Apa ada? Lépét. Aku lemah ya. Berhenti. Ini. Apa? Itu galah ini. Apa sih kan? Apa? Di dalam masnya. Apa? Lépét. Beli. Lépét jani jo. Oh, bisa lépét nih. Apa? Kobok. Udah beli liu munyi. Liu munyi ngobrol janji. Juntang-junting mencintai, udah beli mengingkari. Aduh, sakit hati ini. Balas. Udah nyai. Cara mémé cangé cuma. Ini pasti mati. Julang-jungling mati toka. Anak ngeling sing merumah. Aduh, sakit hati ini. Udah nyai liu munyi, cara céléng cangé cuma. Liu munyi lebihan tai. Jumplang-jumpling menyirami, tunggang-tungging mengoncengi. Aduh, pengik. Udah nyai liu munyi. Sing ada lagu itu yang kayak ini, gede-gede sing bisa wan orang apa. Mé ini gedé. Ini daunnya ada menghina aja. Ini yang blog ya. Tak bisa mengenai. Hah, apa? Ini terbaru. Hah? Ini lagu yang baru? Ya. Yudiantara, Yudiantara. Yudiantara kan sopir taksi online tuh. Sini kawan penyanyi baru, datang baru. Yudi Krisna. Yudiantara, weh, oh, iya. Datang baru. Baru, oh. Judulnya kayaknya Susi Sawati. Oh, Mas, Susi Sawati, Yudiantara. Di Kutup ada di Kutup. Di Kutup itu. Di Kutup, Kutup. YouTube. Yudiantara ada di itu, kan? Di Google. Adi belum iki pemain keyboard kan? Ini keyboard kan, jangan main keyboard. Sing bisa main. Tahu begini. Aku, makanya aku balik. Yén sing bisa main keyboard, ngawan aku. Susi Sawati. Susi Sawati, Yudi Antara. Ya. Boleh tepuk tangan dong sebetulnya yang kami dengan ini. Kunci G, kunci G. Susi Sawati. Susi Sawati. Pemainnya Yudi Antara. Yudi Antara. Bu, Bu, ini sira. Bu, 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 eh, Bu, Bu, eh, Bu, Bu. Oh, eh, enggak, enggak. Bu, karena pamit apa makisip pula? Cuma cara begitu. Iya, Pak, pamit gede buruk. Gitu, pamit. Makisip pula. Mama Yudi Antara, mending malu. Yudi Antara. Susi Sawati. Oke. Yo. Susi Sawati, Susi Sawati, Susi Sawati, Wati Susi Sawati, Susi Sawati, Susi Sawati. Ini pungun di antara kalondre kan. Sawati. Ya, Susi itu pada saja aja. Gede balik, gede balik. Ini aja ambil pulang balik ya. Balik. Ini tuh mengenai pangado, ini nah pangado, pangado arti, pangado melodi. Oh, gitu. Lagu ini Aa Sidan. Aa Sidan. Oh, anak aku lagi Sidan. Oh, singkat Aa Sidan. Anak ikan. Anak ikan. Susi Sawati. Sawati judul. Ayo, ayo, ayo. Apa? Anu dulu. Apa namanya? Oh, saling isi. Oh, seluk, seluk. Saling isi gitu lah. Nah, nah, nah. Oke. Awas, yuk. Ini kan cenik-cenik, dah. Cenik-cenik mesti bisa siap. Benar. Mau ibu ya bubuk mau? Oh, sudah. Ya, mesti bisa siap. Nah, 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 nah. Pasti bubuk, ini, nah, nah, nah. Ya. Wah. Undang saut. Ketuk-ketuk, bayun Baliné jani, aku kéné. Eh, kéné koné perangkat. Ada lanjutannya deh. Li, li, li mana di? Belum pada isi beli. Eh, orang lagi Yudiantara main. Sehingga kamu anjing ini. Nah, ini ngoyong. Apa? Lire. Lire. Li malu nih. Li malu nih. Mana lire? Adi Betina. Adi ngidang. Adi ngidang, padahal gedé awak adi ngidang. Ini adi ngidang. Adi ngidang, buka gedé sesapi, ini uli, adi ngidang mulai. Di situ kosongnya. Di situ kosong. Amah kan masih, Bu. Iya. Susawati, Meladia, Susawati. Ini, ini, musik, ini, musik. Adi kaya musik, Bro. Si bungut saking, Bro, adi kaya musik. Coba, Bro. Aja. Nih, nih. Tinggal rusak di bocis kan, nih. Cara istri kira. Munyin si Bero. Aja tak kira apa nih, Mas? Cara istri kira. Eh, Susi Sawati, ale, Yudiantara, goblok, goblok. Jero, jero isi tiang panak Pak Dawa. Iya. Juga, nah. Gue tiang. Iya, nih, ngebat hati. Sedia. Uni. Hah? Yéning dados kecimpiak kuping mrika wéntenan jeroné. Jero niki saking napi? Pajak niki wénten. Nah, mirip beli sing inget, sing kenal, aja bareng-bareng tadi. Eh, ada Susi Sawati, yo. Dong, Déwa Ratu beli. Lu, lu kembung. Lu kembung. Di pesisir désa, eh. Ah. Di Tampak Siring, tuh. Iya. Di sini, di Tampak Siring. Tampak Siring. Pada pesisir. Cekeblek. Cekap. Eh, ini mana nih cablek? Cablek. Kok ngatuh, Bos Didang? Ini jani beli ngajani ngatur ngayah. Wah, tuh, besar. Ngatur ngayah jani di pura di madan Ulun Suwi, ada madan yadnya, kéwala beli putih, pang dasar, pang nyak satwika yadnya, papat dasaré. Abesik memunyi manis, mesemu bingar. Rikala mara macelep, raga uling ditu pang mamunyi manis, masemu bingar. Oh, pang. Bisa raga masapa. Oh, saling sapa ya, ya. Mbok, kéngkén, Mbok, kabar, Mbok. Mbok séhat, Mbok, Mbok. Mbok kéngkén keluarga séhat, Mbok, kéngkén. Neked dini pang bisa raga makejang dosan nyebeng ri kalané ngoyah. Oh, pertama. Nomor dua. Satunggil ngayah, ngayahang Betara. Maksudnya? Ri kalané raga ngayah kéné dosan raga maitung ajak nyambung. Maksudnya ini? Yén nawang ada kat gedeg kan. Oh, cerita cocok aja. Né, ya sing cocok aja. Yo, lo kebun ngayah, cang ngayah tu. Yo lah bayar bang dia. Yo lah pura bang dia. Yo ngayah. Beda suap ya ngayah. Baru cang ngayah. Cara paling rajin. Mahal tu satunggil ngayah, ngayah Betara. Nomor telu. Lo ngitungan pocol mabakti. Ri kala mayadnya kéné kadang kala raga sing maan magaé. Tu anggon pekal di yadnya. Aduh, Betara ulian tiang. Kata upacara madan hal keputusan alit di Pura Ulun Suwi. Bener tiang maan magaé, sing maan magaé. Bener yang magaé, tiang mau né, tiang lapis. Mau nang idang kéné, tiang mau idang kéné. Dong, itu pocol, mabakti kéngkén. Dong, beli kunyit, orang kucit. Oh. Kali bakti tu. Iya, nyidang beli kucit, orang kunyit segitu. Kunyit tengah tu, apa dah? Itu banyak gitu. Kéngkén. Beli kucit, bulan ya. Cuma cang itu masih mencari yang itu, beli gong gamelan beli. Tuh, di madan nomor telu, nomor empat, do ngitungan tuyuh. Mungkin dia kenyel raga mayadnya di kéné-kéné dosan kan makal kan. Kadang kala kéngkén. Ida Pranda atau mangku mapuja kan serati bareng mapuja. Tinggal masalah itu. Ini orang nanti kan ing saung. Wah, kéné, kéné pengayahan. Cak, kok boleh kéné, oh, tuh, kayak aku mesti ngayah. Lele, lele, ayo, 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 ayo. Oh, nyang ada yang mesau. Dia itu keduyuh. Lumancang gitu, Bu. Iya. Tu Pranda mapuja. Begitu serati ya ngirinang upakara. Jero mangku milu ngastawa, medake bakti lantas gitu. Boleh, boleh, ya. Sing lancar. Apa dasare lan dadap jadi yadnya. Jalan jani, dadap yadnya menjawab. Lan dadap yadnya, kakak mereka yadnya, nunas ijo, nunas ide ijo, gede yadnya, yang gede pengenyo, niki puasa, yadnya mau margi apa? Ayo, haraduan desa sami, rauh riki dumun titiang Sengaga Raya, menawi to wénten iwang. Atur pelaksana titiang, di kala titiang Sengaga Raya, titiang ngusung agung pangampura, niki wantah anggén gegonjakan. Sané becik, anggén nénten becik, puputang riki. Yén kirang, upah malih. Titiang saking